O se faasilasilaga taua lenei mo le COVID-19. Ua suia nei le tulaga o vaega o lapataiga i totonu o Niu Sila. Ua i ai nisi o tagata lautele ua faamaonia ua aafia i le faamai o le COVID-19 i totonu o Aukilani. Ua i ai nei Aukilani i le lapataiga vaega 3, o isi pitonuu o Niu Sila ua see atu nei i le lapataiga vaega 2. O nei tulafono mo le puipuiga o le a faatumauina seia aulia le toe minute i le 12 i le po o le Aso Lulu, aso 17 o Fepuari. Mo tagata o alaala i Aukilani faamolemole faafofoga lelei mai a o faamanatu ia tulafono mo le lapataiga vaega 3. Mo lapataiga vaega 3, faamolemole nonofo i le fale ia tumau totonu o le lio o tagata o lo outou nonofo faatasi. Afai ua e gasegase pe lagona auga o le faamai, vili le Healthline i le 0800 358 5453 mo se fautuaga i le faia o lau siaki. Ia siaki lau upega tafailagi covid19.govt.nz e te silafia ai le lisi o nofoaga sa fea i latou ua aafia. Afai na e asiasi atu i se tasi o ia nofoaga i taimi o lo o taua mai, faafesootai le Healthline. E mafai ona tatala pea pisinisi, ae o le tele e le mafai ona i ai se fesootaiga i le tino ma se tagata faatau. Ia fai le puni foliga i luga o feoaiga faalauaitele i luga o auala ma nofoaga faitele pe a mafai. Afai e talafeagai le alu ese ma le fale, ia tumau i le 2 mita lou va ma isi tagata. Galue ma le fale seiavagana e le talafeagai. O fanau aoga, e tatau ona fai meaaoga mai le fale pe a mafai. Faaaoga le New Zealand COVID Tracer App mo le scan o QR codes ma ki lau Bluetooth tracing i lau telefoni. O le a fesoasoani lea iā oe mo lou silafia pe afai na e feiloai atu i se isi o lo o aafia i le faamai o le COVID-19. Mo i latou uma o alaala i fafo atu o Aukilani, afai o e gasegase pe maua oe i auga o le faamai, faafesootai le Healthline i le 0800 358 5453 mo se fautuaga i le faia o sau siaki. Fai sau puni foliga i luga o auala o feoaiga faalauaitele. Ua faatapulaa le fuainumera o potopotoga i le 100 tagata. O le a toe auina atu nisi faasilasilaga mo le isi laasaga i le Aso Lulu, 17 o Fepuari. Ua maea ona tatou faia muamua, e mafai foi ona tatou toe faia. Ia faamanuia le Atua ma ia tumau i le puipuiga o lou saogalemu.